Ntawm no kuv yuav los tham txog peb Hmoob ib qho keeb kwm uas zoo tshaj plaws rau nej sawv daws tau mloog na. Peb cov kwv tij Hmoob uas nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no tsis tau paub txog lossis tsis tau hnov txog ntawm qhov keeb kwm uas peb Hmoob tsim muaj los no ces sawv daws los mloog thiaj li yuav nkag siab na. Kuv yuav tham txog xws li ntawm qhov peb Hmoob hais tias cov tshuaj ntxhw no, cov tshuaj ntxhw uas lawv xam maj muab ua rau tib neeg nyiam nyiam yus na, nyiam nyiam yus txawm tias tus loj tus yau tus laus tus hluas los koj xav kom nyiam koj ces tuaj nyiam koj txog rau qhov lawv muab kiag lawv txoj sia pub kiag rau koj los yeej tau lawm ntag na. Qhov no no ces peb Hmoob ces peb piv lo lus tias tshuaj ntxhw no. Tshuaj ntxhw no tab qhov tiag tiag mas yog ib co kab na, ib co kab mas lawv hu ua kab ntxhw no na, yug kab ntxhw no na yom. Thaum ub no ces muaj tej tsiaj tsiv tsiv nyaum nyaum xws li ntxhw ne, nyuj qus, npua teb, tsov, dais. Yog koj xav yuav cov no los mus ua hauj lwm rau koj, koj xav siv cov no los mus ua ib co tsiaj nyob nrog nraim koj, lawv yuav mloog koj hais, lawv yuav tsis tawm tsam koj, lossis lawv yuav ua raws li koj txoj kev txib kev hu na. Ces qhov no ces koj yuav tau muaj cov kab ntxhw ntawd os, mas koj thiaj siv tau cov tsiaj nyaum nyaum li no na. Mas thaum ub mas twb yog neeg tsim muaj cov no los, nim no lawv muab hu ua tshuaj ntxhw, tab yog kab ntxhw na. Kuv qhia nej hais tias lawv tsim li cas lawv ua li cas es ho muaj tau tej yam zoo li ntawd no ces kuv yuav muab coj los tham na. Yog tias leej twg muaj sij hawm ces ua zoo los mus mloog kom thiaj li nkag siab thiab thiaj li paub txog hais tias kuv tab tom tham dab tsi na. Tshuaj ntxhw no mas yog kab ntxhw, kab ntxhw no mas tsim li cas ho muaj no na yom. Cov neeg ua laj ua luam yeeb lossis cov neeg mus tham hluas nkauj lossis yog cov tib neeg uas nws muaj cov qhua tshwj xeeb ntau ntau, nws txoj kev ua noj ua haus muaj tub laj tub luam tub txib tub tes tub taw ntau ntau na, es yuav tau txib yuav tau hu yuav kom luag ua raws nraim li yus siab xav xwb na, thiab yuav kom tias luag tsis ntxeev siab rau yus tau na. Ces koj yuav tsum tau muaj cov tshuaj ntxhw. Cov tshuaj ntxhw ces yog cov kab ntxhw xwb, koj yuav tau yug cov kab ntxhw. Cov kab ntxhw no no ces kuv mam piav lub keeb kwm kom nej nkag siab tag nrho. Tus kab ntxhw no mas nws tsis yog li cas na. Tus kab ntxhw yog tus noog lob laig xwb na. Peb Hmoob hu ua tus noog lob laig. Cov noog lob laig no no ces nws yog ib co noog me me xwb os. Tus lau no ces nws liab liab na, tus poj no ces nws daj daj, ces nws mus nws yuav ua ib pab ib pab na. Cov lau ces tsawg tsawg xwb, cov poj coob dua. Yog koj mus tua tau tus lau ntawd los lawm, koj muab tus lau ntawd dob plaub kom tag, koj muab ntim rau ib tog raj xyoob na, koj cia kom ntev ntev kom cov nqaij lwj tag, tshuav cov pob txha dawb paug lawm xwb, koj mam muab coj los tsim, mas thiaj tawm cov kab ntxhw ntawd na. Mas koj muab cov pob txha ntawd los, koj muab coj los tso rau ib lub hwj na, ib lub lam fwj cov uas huv huv na, cov huv huv uas txhob paug dab tsi kiag. Ces lossis ib lub txwm na, ib lub txwm ces haj yam zoo na, ib lub txwm tab yuav yog cov txwm loj tsawv tsawv uas tso ib lub nyiaj hoj na, ib lub nyiaj hoj nyiaj laug li cov laus thaum lawv hais tias nyiaj hoj nyiaj laug, nej twb paub lawm, ib lub tseem tseem nyiaj hoj nyiaj laug. Koj muab lub nyiaj hoj nyiaj laug ntawd coj los tso hauv qab lub txwm ntawd na, koj mam li muab cov pob txha ntawd los tso rau sab saud. Ua ntej thaum koj yuav tsim tawm cov kab ntxhw ntawd no mas koj mus soj saib ib tug poj qaib twg nws nteg qe thawj thawj lub qe na, koj muab coj los hau, koj muab coj los ziab tshav, koj muab tev txheej dawb dawb nraud ces tsis yuav na, yuav tseem tseem lub nkaub uas daj daj xwb. Koj muab tev tau li ntawd, ces koj muab coj mus xuab mos mos, koj muab ziab tshav kom nkig nkig ces ib hnub koj tsuas nphoo ib qho me me rau cov pob txha hauv lub txwm. Paub tias lub txwm ntawd koj tso lub nyiaj laug hauv qab lawm os, koj muab cov pob txha lob laig tso rau sab saud xwb, ib hnub ces koj nphoo ib qho uas lub nkaub qe daj daj ntawd na yom, koj muab xuab ua hmoov mos mos, koj muab ziab tshav nkig nkig ces ib hnub koj nphoo ib qho me me rau xwb. Koj ua li no ces plaub tsib hnub mus rau 10 hnub ces cov pob txha ntawd ploj tag na. Ploj tag ces nws yuav tshwm sim mus ua ib co kab lawm os. Ces nws yuav ntsauv lub nyiaj laug ntawd ces lub nyiaj laug ntawd nyob qhov twg nws yuav nyob puv nkaus lub nyiaj ntawd, nws yuav tsis khiav lawm na. Ces txij ntawd mus ces cov qe uas koj yuav, cov nkaub qe uas koj yuav hau coj los xuab ua hmoov mos mos ziab tshav kom nkig nkig coj los nphoo pub cov kab ko ces tsis tas paub hais tias tsuas yog qe lawm xwb na, tsis tas yuav yog thawj lub lub tom ntej tom qab li na. Tiam sis koj nco ntsoov tias ib ob hnub, ob hnub peb hnub, koj yuav tsum pub ib lwm, pub ib lwm mas yuav tsum pub kom ntau tsis tsawv. Ib lub nkaub qe no ces koj xam maj muab ua tau pub muaj plaub tsib zaug tsib rau zaus los yeej tau ne. Thaum koj nyuam qhuav yug tsim kom tawm no mas koj yuav tsum ib hnub muab ib qho me me nphoo rau. Ho yog tias thaum uas twb ua ib co kab lawm, tsis muaj pob txha lawm yom, nws twb hloov mus ua ib co kab tas lawm no ces thaum no yog koj pub ntau no ces ib lub qe no ces koj tsuas yog pub li tias ob zaug peb zaug lossis txog pes tsawg zaus los kav chawj, tsuas koj pom tau tias txaus nws noj lawm no na. Cov kab ntawd nws yuav txawj vam os, tab nws yuav tsis khiav, nws yuav nyob nrog lub nyiaj laug ntawd na. Thaum twg koj muaj kev mus ua laj ua luam, mus tawm rooj, mus tham hluas nkauj, lossis koj tej tus nyuj tus twm qus qus lossis tsis hais tsov dais, yuav yog npua teb mos lwj dab tsi, ntxhw tsov npua tsav yam na, yog tias koj muab dig ib qho me me ntawm uas cov kab ntawd yom coj los rau koj lub xib teg, koj nto peb teg qaub ncaug rau koj muab xuab thoob plaws koj ob txhais tes, koj coj mus nphav raug dab tsi ces koj xav li cas ces nws yog li ntawd xwb na. Koj xav kom nws nyiam koj los nws nyiam koj, koj xav kom nws ua hauj lwm rau koj los ua hauj lwm rau koj, koj txib li cas koj hais ncaj los ncaj, koj hais nkhaus los nkhaus, tsuas yog mus raws li qhov koj hais xwb na. Tsis paub tias yuav heev npaum tsov npaum dais, tsis paub tias hluas nkauj yuav ntxub koj, yuav tsis nyiam koj, tsis paub tias yuav laus laus hluas hluas yuav zoo li cas li na. Tsuas yog koj siv cov no xwb no ces koj xam maj ua tau. Koj ua zoo ces yog qhov zoo, koj ua phem ces yog qhov phem, tab nws yuav mus raws nraim li qhov koj ua lawm xwb os. Ces luag tus tib neeg luag ua laj ua luam, luag muaj tub txib tub tes tub taw, lossis luag mus hav fab hav tsuag luag ntshai cov tib neeg ntxeev siab rau luag na, ces luag yog ib tug neeg uas ib yam li tshwj xeeb lawm ces luag yuav tau siv cov no thiaj tsis muaj lwm leej lwm tus los rhuav tshem tau tus tib neeg ntawd no yom. Piv xws li ib tug los pav no mas lossis dab tsi, ib tug neeg uas muaj ntau txoj kev, txoj hau kev taug li uas peb Hmoob hais mas. Tus kab ntxhw no ces nws lub keeb kwm yog li no xwb os. Kuv muab tham qhia nej sawv daws na. Luag ib txhia tib neeg luag tsis xav kom yus paub mas luag yuav faib cov kab ntawd rau yus yug mas luag tseem muab nyiaj kim kim npaum ub npaum no na. Luag tseem yuav dag yus hais tias cov kab ntawd ib txwm nws yeej muaj tshwm sim li ntawd lossis lawv coj los li cas los, lawv yug li cas yug. Tiam sis kuv muab qhia tag nrho rau nej os, yog lawv hais li cas nej txhob ntseeg na. Lub keeb kwm ntawm tus kab no no ces, ntawm cov tshuaj ntxhw no no ces nws ua tau 100 yam tsav nyiam koj tag nrho, tsis hais tias ib tshoob tshoob rooj kos no, koj xav kom ib txheeb tus nyiam koj, ib txheeb tus hwm koj, tsis hais yog nom yog tswv yog dab tsi los xij. Thaum koj pleev rau koj txhais tes ces koj mus nphav raug leej twg, tsuas yog koj mus nphav tau yam dab tsi xwb ces yam ntawd ces raws nraim koj lub siab xav kom tag nrho 100 feem pua li xwb na. Qhov no kuv nyuam qhuav tham txog tus kab ntxhw xwb. Tshuav ntawm tus noog uas Kaub Kim Yaj na. Tus Kaub Kim Yaj no no ces yog ib tug lub nqi haj yam siab tshaj lawm thiab os. Tab tus Kaub Kim Yaj no no ces kuv yuav tsis tau tham txog na, vim yog tias ntawm no ces kuv los tham txog keeb kwm ntawm uas tus kab ntxhw xwb yom. Tus kab ntxhw no nws ces nws tseem tshaj khawv koob lawm ntau na. Nws tsis muaj qhov thim lawm ces nws tshaj khawv koob lawm ntau. Khawv koob no ces nws kuj muaj cov siab cov qis os, tab sis ntawm tus kab ntxhw no ces nws tsuas yog tias pua txwm txwm pua li xwb na. Ho lwm zaus yog leej twg nyiam mloog kuv mam li los tham txog ntawm tus Kaub Kim Yaj na. Tus Kaub Kim Yaj nws txoj kev siv ces haj tseem ua tiag siab zog tus kab ntxhw thiab. Tab sis qhov no ces kuv yuav tsis tau tham txog na. Kuv muab tham li no ua ntej kom cov tib neeg uas nej tsis nkag siab lossis cov hluas tom qab no tau los hnov los mloog los paub, es sawv daws thiaj paub tias yog vim li cas lo lus tias tshuaj ntxhw thiab kab ntxhw no na tuaj yeem ua tau rau cov tib neeg lossis tej tsiaj qus tsiaj nyaum los mus ua yus cov tub txib tag nrho thiab no na. Ces kuv muab tham li